Shwmai, fe enw yw Rhys ac rydw i'n gweithio fel Iep o Ieps. Fe wnaeth bron i 5,000 o bobl ifanc, 25 oed ledled rond y Cyntaf, gwblhau arolwg Eich Llais yn 2023 a dywedodd chi am eich safbwyntiau, meddyliau a'ch barnau ar y pynciau sy'n bwysig i chi. Yn yr arolwg yma, roeddwn ni'n awyddus i cael gwybod eich dealltwriaeth o Newid, Hinsawdd a hefyd cael gwybod eich barn ar y pwnc yma. Yn gyntaf, roeddwn ni wedi deall o'r arolwg bod gan 30% ohonoch chi wybodaeth dda neu wych o Newid Hinsawdd, tra bod dros hanner ohonoch chi'n teimlo bod eich gwybodaeth yn cymedrol neu'n wael. Roedd yna ymatebion ac argymhellion gwych ar sut i wneud sgyrsiau Newid Hinsawdd am fwy diddorol ar gyfer pobl ifanc. Roedd mwy na thrain ohonoch chi'n teimlo y byddai fideos o help a dywedodd chi yr hoffech chi weld rhagor o weithgareddau a phrosiectau yn ymwneud â Newid Hinsawdd. Roedd 36% ohonoch chi'n teimlo'n bryderus am Newid Hinsawdd, tra bod tua 50% ohonoch chi'n ansicr ac efallai'n peri pryder amdano. Bydd eich llais yn cael ei ddefnyddio i helpu cyngor rond y Cyntaf, Ieps a sefydliadau eraill i ddarparu'r hyn sy'n pwysig i chi. I cael rhagor o wybodaeth am arolwg Eich Llais, cliciwch y linc isod neu sganio'r cod QR yma.